Don Gediondo y Boyacomane llegarán con toda su artillería para hacerlos reír y bailar. Reír y bailar. Reír y bailar, reír y bailar. Ría con Boyacomane y Don Gediondo. La rumba crossover estará a cargo del DJ Jazz con la presentación de la agrupación Revolución Parrandera. Revolución Parrandera. Con la presentación de la agrupación Revolución Parrandera. A ver, ¿qué dice? Ría y baile. Show de música popular y ranchera con Jessica Carmona, Guillermo Valenzuela y la presentación de Juan Gabriel de Yo Me Llamo. Juan Gabriel de Yo Me Llamo. Si nosotros nos hubiéramos casado y le diré Juan Gabriel de Yo Me Llamo. Reír y bailar. Reír y bailar, reír y bailar. Ría con Boyacomane y Don Gediondo. Humor 100% garantizado con Don Gediondo y Boyacomane. Ría y baile toda la noche. Este domingo 24 de marzo a partir de las 6 de la tarde. Compre ya sus boletas porque se están agotando. Y no es un chiste, compre ya sus boletas. Venta de boletería, Almacén Extremo, Almacén Pachinos y Aquarius Bar.